Cześć, mamy dzisiaj kolejna nowość, tym razem mamy OnePlusa. Premier w Chinach było sporo, mieliśmy Vivo, które też niedawno testowałem, mieliśmy Xiaomi 15, też już materiał jest na kanale, jeżeli jeszcze nie widzieliście, no i teraz czas przychodzi na OnePlusa. Realme też miał swoją nowość, ale na razie go pominąłem. Niedługo będzie premiera w Polsce, więc pewnie się wtedy nim zajmiemy. A teraz skupmy się na najnowszym OnePlusie. Sprawdźmy, co mamy w środku, co dostajemy w pudełku. Sprawdźmy, jak on wygląda. Ja oczywiście to urządzenie zamówiłem z Trading Shenzhen, więc jeżeli jesteście zainteresowani, chcecie sprawdzić, ile on kosztuje i jak to wygląda u nich, to link umieszczam Wam w opisie. Teraz też trwają tam promocje i wyprzedaże z okazji 11.11 i Black Friday, więc jakieś tam promocje na starsze modele, ale także na nowsze pewnie się znajdą. No i na Trading Shenzhen ogólnie mamy telefony chińskie. Niektóre są już odblokowane, tam warto sobie sprawdzić, jak jest wybór, no to wtedy możecie sobie taki model wybrać. No i oni przysyłają dosyć szybko te urządzenia. Akurat jeżeli chodzi o OnePlusa, to z tego co się nie mylę, w poprzedniku było tak, że bez problemu dało się tutaj wgrać język polski i wszystko na nim działało. Tutaj mamy potwierdzenie, że Trading Shenzhen sprawdziło dla nas ten telefon. No i my zobaczmy, co tutaj jest w pudełku dalej. Tutaj będzie papierologia. Mamy kluczyk do taski SIM, trochę krzaczków, no i jest samo etui. Etui mam w kolorze niebieskim i sam smartfon też powinien być w kolorze niebieskim. Do niego przejdziemy za chwilkę. Zobaczmy, co tutaj jeszcze znajduje się na spodzie. A tutaj mamy ładowarkę. Jest to ładowarka SuperVOOC 100W z ich autorskim rozwiązaniem. No i jest to ładowarka tutaj na złącze chińskie, dlatego mamy też w zestawie przejściówkę, czyli po prostu to w ten sposób składamy. Tutaj mamy złącze USB-A, no i do tego też jest kabelek z USB-A na USB-C, więc tutaj w razie czego wszystko w pudełku jest. Nie wiem, jak będzie w wersji europejskiej, ale przynajmniej Chińczycy mają pełny zestaw i normalnie ładowarka, przewód jest w zestawie. No i teraz czas na same urządzenie. Najprzyjemniejsze, czyli ściąganie papierologii. Właśnie wybrałem sobie tą wersję, bo z tego, co tam patrzyłem, to te pozostałe to są po prostu zwykłe, matowe, a ta jedyna niebieska jest wyróżniająca się i ona jest tutaj pokryta skórą wegańską. No i powiem Wam, że no, wygląda to naprawdę fajnie. Tylko już tutaj widzę, że nie do końca mi się podoba cała ta obwódka, bo ona jest jednak śliska, tak jak to było na przykład w poprzednim Xiaomi, a teraz nowy Xiaomi ma już tutaj obwódkę, ramkę całą tą matową, no i tył też jest matowy. Xiaomi chyba nie ma wersji wegańskiej, a dla porównania jeszcze sobie weźmy nowego Vivo. Tutaj jak widzicie, on jest w całości błyszczący i tutaj no niestety mocno się opalcuje, zbiera tutaj sporo odcisków, ale on też ma ogromną wyspę, no bo tutaj w porównaniu do tego, co oferuje Xiaomi czy OnePlus, no to ta wyspa Vivo jest naprawdę no, na cały smartfon i też sporo odstaje. Tutaj w tym OnePlusie w sumie no ona jest na boku, tak jak w Xiaomi, no i jeżeli chodzi o poziom tutaj, jak ona wystaje, to jest to gdzieś na podobnym poziomie. Sprawdźmy sobie jeszcze etui, jak on tutaj będzie leżało na tym urządzeniu. Ono jest właśnie z taką strukturą, praktycznie jak te plecki. Etui zachodzi nam tutaj na cały front i tutaj ekran jest zagięty z każdej strony, więc nie jest on idealnie na płasko, tak jak na przykład tutaj właśnie w Xiaomi, tylko mamy delikatne zagięcia. Tył teraz w etui wygląda w ten sposób. Mamy tutaj delikatnie ukrytą tą wyspę, no i ona jest trochę chroniona przez te etui, ona delikatnie wychodzi nam ponad tutaj
ten tył. Na lewym boku mamy przycisk, który jest lubiany przez użytkowników OnePlusa. Jest w sumie takim wyróżnikiem, bo już nawet w iPhone'ach tego nie ma, gdzie możemy sobie szybko przyłączyć tryb na przykład z nie przeszkadzać na aktywny. Z góry tutaj mamy, z tego co widzę, chyba czujnik podczerwieni, mikrofon oraz głośnik. Strona prawa to przyciski. Zaraz tutaj wyciągniemy sobie jeszcze go z etui. Tutaj mamy przyciski głośności oraz przycisk blokady i z dołu mamy głośnik, ten główny, mikrofon, złącze USB-C do ładowania i teraz jeszcze sobie sprawdźmy slot jest tutaj prawdopodobnie Dual SIM, jest on już tutaj widzę z czerwoną uszczelką, no bo smartfon ma certyfikat wodoodporności IP69. No i mamy tutaj SIM 1, SIM 2, więc smartfon jest dual SIM-em bez możliwości rozbudowy pamięci za pomocą karty. Teraz czas na jego uruchomienie, no i zaraz zobaczymy, jak on się tutaj będzie prezentował. Smartfon już jest aktywny, jest już uruchomiony. Możecie sobie też od razu zobaczyć, jak tutaj wygląda on obok Xiaomi 15, no bo tutaj mamy ekran 6,36 cala, a tu 6,86. No, jest sporo większy. I tutaj widzimy, że w OnePlusie mamy zaokrąglone ramki na każdej stronie. Nie jest to mocne zaoblenie, ale no jednak nie jest on też idealnie na płasko, więc w sumie nie wiem, jak tutaj będzie z przyleganiem szkła. Widzę, że jakaś folia jest na start naklejona. Tak samo tutaj na Xiaomi też mamy folię na start, ale tutaj ekran jest w całości na płasko. Dobra, no i teraz skupmy się na samym tym OnePlusie. Mamy wstępnie wgrany sklep Play, no bo wszystkie smartfony z Trading Shazam już są sprawdzone, mają wgrany sklep, żeby dało się w razie czego z nich bez problemu korzystać, tylko tyle, że zaraz zobaczymy. Tutaj wydaje mi się, że na razie na tym systemie nie ma języka polskiego, tylko mamy angielski. No właśnie, tak jak widzicie, jest sporo języków, no bo mamy niemiecki, hiszpański i tam pozostałe, ale polskiego na razie brak. Zobaczymy, czy będzie się to dało wgrać, dograć. Później ja go połączę z internetem, zaloguję się. Na razie mamy tutaj system ColorOS w wersji 15. No i tutaj też jest tak samo jak w Xiaomi najnowszy Snapdragon 8 w wersji Elite, czyli ten najszybszy. To oczywiście będziemy sprawdzać, jak on sobie tutaj będzie radził. No i ja mam wariant 16 GB pamięci RAM i 512 GB pamięci na dane. Jest słabszy wariant 12 na 256, ale też jest jeszcze mocniejszy 24 na 1 TB. Więc tutaj wybór pamięci RAM też jest różny, bo w Xiaomi mamy albo 12, albo 16, a tu jest 12, 16 i 24. Wersje pamięci też tutaj się będą różnić. Jeżeli chodzi o baterię, bateria ma pojemność 6000 mAh, czyli jest większa niż w Xiaomi 15 tej zwykłej, ale wersja Pro ma w sumie większą baterię niż w OnePlusie, tylko no Pro nie będzie u nas dostępny, więc to będzie cały czas taka różnica, że mamy mniejszą 15, później będzie pewnie 15 Ultra, a OnePlus jednak jest trochę większym urządzeniem z większą baterią. Jeżeli chodzi o aparaty, tutaj też mamy 3 50 i one są wspierane przez Hasselblad. Tutaj mamy wsparcie od Leica, więc no, będziemy porównywać te aparaty. W sumie zaraz pewnie pokażę Wam kilka fotek, które uda mi się zrobić na szybko, jaka tutaj jest różnica pomiędzy nimi. I tak jak mówiłem, wyświetlacz, moja pomyłka, nie jest 6,86, tylko 6,82 cala. No oczywiście jest to ekran AMOLED. Producent deklaruje tutaj jasność 4500 nitów. Zobaczymy, jak on sobie będzie radził na zewnątrz. Jeżeli chodzi o moc ładowania, no to mamy te 100 W przewodowo, ale też 50 bezprzewodowo. No i myślę, że na razie, jeżeli chodzi o specyfikację, o wygląd, o system, to by było tyle. Przejdźmy sobie jeszcze do aparatu. Zobaczymy, jakie tutaj będą fotki. Wyłączymy sobie może, żebyśmy nie mieli tego znaku wodnego. No i porobimy trochę zdjęć. Porównamy,
jak te aparaty radzą sobie zarówno z Xiaomi, ale także z Vivo X200 Pro, no bo akurat te trzy modele mam, więc będę mógł sobie pomiędzy nimi wszystkimi to porównywać. Więc jeżeli są jakieś pytania, to śmiało zadawajcie je w komentarzach. Ja postaram się na wszystko odpowiedzieć. Teraz widzicie zdjęcia, jakie robią te smartfony. No oczywiście więcej będzie w pełnej recenzji. No, jak na razie powiem Wam, że naprawdę te smartfony robią fotki bardzo fajne. No już teraz wydaje mi się, że nie ma aż takich wielkich różnic pomiędzy Xiaomi, Samsungiem, iPhone'em, no bo naprawdę ci producenci się starają. Teraz no widać, że w sumie tutaj mamy optykę Zeissa, tu mamy Leica, tu mamy Hasselblada. Widać, że no inne marki im w tym mocno pomagają, żeby te fotki były ładne. Teraz jeszcze szybka próbka wideo. Możemy sobie nagrywać w 4K, w 30 lub 60 klatkach na sekundę, tak samo w Full HD. Ja to nagrywam w 4K i 30. Mamy jeszcze tryb 8K i 30 klatek na sekundę. Podczas nagrywania możemy przełączać się na szeroki kąt i możemy robić zbliżenie. Zbliżenie, zaraz zobaczymy. Jest tu maksymalnie 18-krotne. Teraz wróćmy do jedynki i jeszcze się przebiegnę, żebyście mogli zobaczyć, jak tutaj wypada stabilizacja w tym trybie standardowym, bo jest jeszcze tryb steady, który trochę ogranicza nam tak jakby pole widzenia, ale wtedy jest stabilizacja jeszcze większa. A tak nagrywa kamerka do selfie. Tutaj mamy możliwość nagrywania w 4K lub Full HD w 30 i 60 klatkach na sekundę. W ten sposób prezentuje się obraz. No, aura trochę nas tutaj nie zadowala, jednak trochę tego słońca, światła brakuje, ale tak to wygląda tutaj właśnie przy tym szarym dniu. No i na razie z pierwszych wrażeń to by było tyle. Ja zabieram się za testy tego urządzenia. Tak jak mówiłem, jeżeli jesteście zainteresowani jego zakupem, to link i kupon znajdziecie w opisie pod filmem. Na Trading Shenzhen są teraz spore wyprzedaże, więc jak nie chcecie 13, no to 12 też jest w bardzo dobrych cenach. Zachęcam do sprawdzenia. No a ja zabieram się za testy. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!